Shalom, selamat hari Minggu madihita, taparadi marohatta, lau mamuji pasangap guarni Tuhan di bata, laos martangiang nahohom mahita di bagasan rohatabi. Amin. Mari dehita sian buku ede nomor 525 ayat sada saha tudua. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Ditibangi rohanami do ali debata, asini roham di parsitongaan ni joromi, sumantu goarmu do baritam ali debata, ro di ujung ni tanoon. Gok hati goran do di siamumi, tibul do Jahoba jala pujion situtudo di bagasan hutani de batata, di atas dolok habadiaon nai. Haleluya. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung mauleate marohanami tuho ala di jauho hami tupak kirimon di hanguluan saleleng nilelengna sailohon matodim turohanami asamar gogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami jala asa hulului hami akana di banua gijjangi pargogoi mahami manaluhon salhut nanay mangebat hami tuha sonangan say pagadda hapurseaon pakirimon dohot pamopomon ni rohanami asa monang hami rodi ujungna laho majalo tupali hami di jolom alani anakmu Tuhan Yesus si pangului. Amin.
Mare dehita sian buku de nomor 120 ayat sada. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu pasapulu aluhon dong Trinitatisom ima di 5 Musa bidu onom ayat 4 sahat tu onom songonon mahatana tangihon ma ale Israel anggo Jahoba debata tai Jahoba sasadasado jala ikon haholongammu Jahoba debatam sia nasa roham dohot sia nasa ate-atem dohot sian nasa gugum jala ikon para ate-ate honommu luhut hataon akka nahu hatonahon tuho sadarion ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami manglalah nabar patuk mini amin. Mare dehita sian buku de nomor 227 ayat sada sahat tu 2. Huriani tuhata di bagasan roha nahohom tatopoti madosata nagodangi tu adopan ni debata martangiang mahita ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus hodo debata pargogo na sohatu dosan sitopa na adong paruhum na tigor na makuhumi jolma manusia narodo hami tu jolom manopoti dosa nami akka nahuula hami marhitesian pangalausion nami di patikmu ima marhitesian tubu-tubu ni rohanami narwai nang sian pakkateyon nami nasoture rodi di pangolion nami di hisap-hisap ni rohanami nata masih tutudo hona uhum hami alani dosa nami i alai natar sol-sol bagi do hami nuaing alani i asima roham di hami ali di bata nami
pardinggan basa jala parasi roha doho, ala ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna, jala suruh mato di parbadia turohan nami be, asa tarbahen hami mangoloi ho di bagasan, hati goran dohot habadiaun. Gabe sahat hami Tuhan ngoluan nasora sudah, na pinarbaga bagam di akka na porsea, di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Para siroha jala pardinggan basa do Jahoba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tu hita hobar tu akka dosata. Jala dang dibalosson tu hita hobar tu akka hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama, mida akka anakna. Asini rohani Jahoba di akka na makkabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Amin. Marede hita sian bukwede nomor 202 ayat sada sahatu 2. Hatani debata turpuk di minggu pasapulu aluhon dong Trinitatisom tersurat mai di buku nisi Ester bidusia ayat 15 sahatu 10 sia songonon ma hatana. Nang di ari 10 bulan Adar marpungu-pungu do halak Jahudi akkana di Susan jala dibunuhi di Susan 300 halak alai dang dais tangan nasida anggo tu ugasan nasidai. Alai anggo pasi-pasi ni halak Jahudi akana diluati rajai marpungu-pungu do pangoluhon posa nasidai. Gabe marhasonangan maradopun musuh nasidai. Jala dibunuhi halak na makagigihon nasida 75.000 halak. Alai dang dais tangan nasida anggo tu ugasan nasidai. Ima namasa di ari 10 bulan Adar, gabe marhasonangan nasida di ari 14 bulani. Gabe dibahen nasida mai, ari panggalangan dohot lasni roha. Alai anggo halak Jahudi, akana di Susan marpungo do di ari 10 dohot 14. Jala marhasonangan di ari 15 bulani. Jala dibahen mai ari panggalangan dohot lasni roha. Dibaheni anggo halak Jahudi akana maringan di akka huta pagaran ari 14 bulan Adar dibahen nasida alai ari lasni roha panggalangan dohot ari raya laos masih piringan nasida disi ganuttu ale-alena ima sahatna martua ma akana tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin.
Maredehita sian buku ede nomor 130 ayat sada saha tudua. Tidakon maha porseao tai songon nahina tidakon ni dongata saha porseaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di bata Jehova ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni bata Jehova na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sian tondi parbadia andorang sohauhan ido tuhata na tumon na bernit di pahungan ni silatus na matar pajal do ibana di hau pinar silang na tuat tubanetor na mulak menguru di hari patuluhon na manai tu surgo lau hundu tu siamun ni debata Jehova amanai pargogo na sodrosani di sebe mana mulak sobulak sanoon mangumi halak na mangolu dohot namate au porsea ditondi porbadia jaladong sada huria nabadia huria hatapan ni halak Kristen akka nabadia doho dihasesami dosa doho dihatai mulak mangulu sogot daging ni halak na mate dohot dihanguluan na sudah amin tabege mati ting namasa di mengguta di bagasan sadari. Selamat hari Minggu madi ita sudir was nyuriata suak songoni nama dohoti parmingguan siap bagas tabi gima tikting namasa di minggu tasadarion jala laus taihut toma di warta nawangadong di Taganuk guar ni minggu tasadarion ima minggu 10 dung Trinitatis jala tobi ni minggu ta ima haluaon siad debata keselamatan dari Tuhan. Perminggu dohot pertangyangan jum virtual jum di Menggon di Patu Pamadi hari Jumat. Asarap mahita amanginang madohoti siang gereja dohot sia jauh Taganuk. Ruas natabba mamuka minggu sadarion 3 Oktober 2021 gabe ruas ni huriat tama
ima keluarganya mata Alan Radot Sibarani, inata Agustina rumah horbo rap dohot sadayana kondasida, ima Julina Victoria Sibarani, Pidasian Uriah KBP Tiurdame, alamat perumahan Gria, Asam Kumbang Blok B nomor 27 masuk sektor Opat Dik. Horas madi sida jalarak mahita mamuji dohot pangasap pasangap tuhani marhiti kau laun di Huriato. Nah seorang dari Sabtu 25 September 2021 di basa-basa hotuata do sadadak danak boru di keluarganya mata Tony Roles Yahaan Eskom inatai Hot Manila Situmeang sektor Opat C ipas do dadanaki song-song ninang natorasna neng marbagas tikting parjolo dohot paduahon neng bajalo pamasuk-masuk perbagasom ma Melkisedek Leonardi Tambunan anak nia mata Insinyur Morlan Tambunan tubuninata Niti Junior Buru Pardede ruas ni orientasian sektor Tulu A dohot Orwana Sarah Fitriani Boru Sinaga Boru Nyamata Mariot Sinaga Tubun Inata Eliana Boru Sitorus ruas ni hagai pasar 5 Resort Seiluba Distrik 10 Asahan Labuhan Batu. Pasu-pasu perbagason di Batu pada hari Sabtu 9 Oktober 2021 dia KBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari masuk pukul 11. Konseling pernikahan di Batu pada hari Kamis 7 Oktober 2021 mulai pukul sia manogokna di konsistori. Ruas Namoru, ruas Namoding. Nah di hari Sabtu 2 Oktober 2021 nunga marujungolu sahala ruas tanggungan ima Tupal Ria Sitorus marumur 40 tahun siak sektor walu datangnya aku manggia tumibu tarapol keluarga na tininggal hono jala doktong di pargogo itu harta paborhat anak sekolah minggu tu remaja di hari minggu naneng ro tanggal 10 Oktober 2021 di Batu Pahuriatta do acara perborhaton pelepasan akka yanakon sian sekolah minggu tu remaja ima di ibadah anak sekolah minggu pukul siang pertangyangan parupuan se HKBP distrik 10 Medan Aceh ima di hari Jumat 15 Oktober 2021 borhat do urusan sian seksi parupuan Huriatta pertangyangan paborhat ruas maduhuti ujian PNS di hari Senin 3 Oktober 2021 di Batu Paut Huriatta Dumuse pertangyangan virtual Zoom ima lau operator ruas ni Huriatta maduhuti ujian PNS dohok nong maduhuti di pukul 20 jala tabasa maka goar nasida tu ganuk parahal sektor tabi jala ikon pasidoh ma nyan di virtual jumi akana naing madohoti ujian papungulu pelian papaton di hari minggu sadarion di sudia permingguan papungulu pelian papaton dohita hima lao manabori diakoni sosial ni Huriatta sok-sok ni nang di minggu naneng ro 10 Oktober 2021 papungulu pelian papaton dohita di sudia permingguan lao manupahi pembangunan ni Huriatta undangan rapat fungsionaris dohot pangulan dagok tiki marhita titingon pinangido ma haradion ni sude fungsionaris dohot sude ketua seksi kategorial manang na mewakili lau madohoti rapat na pinatupa ni Huriatta di hari Selasa 6 Oktober 2021 maringanan di konsistori mulai pukul 10 siang WIB ima lau manusun rencana program dohot RAPBH 2022 di Huriatta kobartusi asa tapare lima konsep niaka program dohot rencana anggaran tu 2022 vaksinasi ruas ni Huriatta di hari Selasa Rabu
tanggal 5 ro tanggal 6 Oktober 2002 sada patu pani huriat tama vaksinasi tuak karuas naung mendaftar bekerja sama dohot puskesmas Padang Bulan Selayang 2 Medan dimulai pukul 2 WIB 3 Dejat tahun. Kegiatan tahun pemberdayaan Pesta Gotilon dan ulang tahun ke-37 tahun HKBP Tanjung Sari tabereng ma di tikting cetak. Dewan Diakoni Pangapulion di minggu sadarion duk sirung minggu siang di Patu Pahuriata do Pangapulion tu bagas ni keluarga Israel nai baho nahinan Emborusi Tohang nahinan Lamat Perum Defrim blok di nomor pitu sian sektor sadabi nanilion ni parhalado nagok tiki inangino matu parhalado do ruas ni sektori azareta madohoti acara Pangapulion selengkapna kiwangan tabereng madi titing cetak narong dihita amin matayang maita mau lihat do puji-puji sama Tuhan di pasaro anami di padonganim judi tuhoro pengulu nami buai do pehami mamuji pasangap pengwarmi ruas ni uram naro di gerejaon manang namaringana di ganuk jabu nabi lain nama kirim doa mi Tuhan di asini roham di hari nanang roboi kami lam retak mamuji pasangap pengwarmi di Joromon Tuhan nunggali bagi kami akan masa doh nanang masa sian barita warta jemat di kami di tikyon ajari mahami Tuhan makola hamuliteo sudah dengan basam ahap na masa di kami baik suka dan duka so ni nang akan ang siulaw nami tujulanon asa pargugoy kami mengulahon tokin na Tuhan nang bigyan namin barita na uli na pinasali na posom ukak marohan namin asa kayo buhal namin mangulahon na hubar tulong manirahan nang parhalado mipit na posom parbisuhi leo kay pason asa tung lamar gugo na sida para rato baritam dope tuaka aka area ng rock so ni matang yang namin Tuhan Ijang na isa dosa namin agudangi asa tama kami habaran ni pasu-pasu. Pinuju mahot Tuhan marita Tuhan Yesus Kristus si palwa kami. Amin. Maredehita sian buku ede nomor 470 sada ayat sada dohot udutna Laos tapapunguma pelean sada a dohot sada b.
Namene di bata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti hati-hati do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Urian itu hata di hamua maka manami dohot inanami songsoni akan aposo bulung ni hurian itu hata. Hatani debata dihita di bingguta sadarion ima natar surat sian surat tuhalak heber bidu dua mamuka sian ayat sada 1 ayat 4 sonoma hatana ujahama dihita saluhutna sioluado hatani debata di bahini naing ma muba gomosta maniop hata naung tabegi unang tung di baorhon kita ai gari hata na hinatahon ni akka suru-suruani gari hokdo jala nasa pangalausion dohot hatoison mangalap pamaloson nahobar tagamu ma adong dapot haporusata molo tatoison haluaon nasai godangi pola do Tuhani makatahosa dimulanai jala momos di pasahat akka na ubegesa tuhita ai doho do debata maka tidakon marhiti-hiti akatadda dohot halongangan dohot ragam ni pabahenan hagogoon nang marhiti-hiti tod di perbadia na sinagihonna guru lomoni rohana ido anggo saatna di Indonesia hujah hajo tuhita muse selamatan yang besar karena itu harus lebih teliti kita memperhatikan apa yang telah kita dengar supaya kita jangan hanyut di bawah arus. Sebab kalau firman yang dikatakan dengan perantaraan malaikat-malaikat tetap berlaku dan setiap pelanggaran dan ketidaktaatan mendapat balasan yang setimpal. Bagaimanakah kita akan luput jikalau kita menyanyiakan keselamatan yang sebesar itu yang mula-mula diberitakan oleh Tuhan dan oleh mereka yang telah mendengarnya kepada kita dengan cara yang dapat dipercayain. Sedangkan Allah meneguhkan kesaksian mereka oleh tanda-tanda dan mukjizat-mukjizat dan oleh berbagai-bagai penyataan kekuasaan dan karunia Roh Kudus yang dibagi-bagikannya menurut kehendaknya. Itu anggo sahatna. Uriani tuhata di hamu akamanami dohot inanami turpuk tahun macai unik molota pahusor-husor. Allah sangat relevan tu kondisi sonari. Kona tu aka kondisi parnguluat ta sonari, kondisi di turpuk konena. Di bagasa turpuk tahun adong dinamika na masa di tonga-tonga ni halak Kristen na borhat sian halak Yahudi di pangaratoan. Jadi nasida gabi halak Kristen di pangaratoan adong na mengganggu haporsiaon nasida. Adong na naing mabain haporsiaon nasida dang kokoh. Di kondisi dinamika ningulu nama ragam. Adong doi sian kondisi ekonomi, adong doi sian kondisi politik, adong doi sian kondisi sosial, adong doi sian kondisi akaparugamaon, sian sudah dimensi parnguluan. Wado asa ganggu nasida.
Bahkan siani nasida dong sudah mulai terjebak mulak. Tu ugama ni nasida na parjolo. Terjebak nasida. Alani akan atado anak ini dinamika dingolui kebutuhan hidup ini. Nagabi mendominasi, mengintervensi nasida lebih besar sekali. Dan gabi nasida mengendalikan kondisi kehidupan. Marhite haporsion. Panurat surat Heberon didodo molokana orang teolog mandokon adalah Paulus. Di surat todo pabuaho tu nasida manat linna tuaka halak Kristen di tiki. Asa manat dia ke kondisi namasa. Lala di bagasa trupoko di dokon di bahini naing mamu bagomos tamaniop hata naung tabeke unang tung di paorhon kita. Karena itu harus lebih teliti kita memperhatikan apa yang telah kita dengar supaya kita jangan hanyut di bawah arus. Ala nakin natadokon hamo kamanami dohot inanami. Nasida sudah mulai meninggalkan manukun madosongonon tutudo Kristusi sibuan haluau. Benarkah Tuhan itu sebagai jawaban keselamatan kita dan dia adalah keselamatan kita? Tikos do Kristusi haluaon. Sibuan haluaon di Portibion. Mulai dipertentangkan orang-orang Kristen alami kondisi kebutuhan hidup. Alani molo taida nakin kebutuhan hidup pun di cerca nasida ala Kristeni molo ala Kristeni de cerca sian dari sudut aspek ekonomi ailam marpogus do hopuang dung gabi Kristeko nina. Di satu sisi asing di ida nasida do asing ala Kristen di sana makmur do nina. Di sisi yang lain ditaringoti kehidupan sosial. Dang marna adong wibawa ni ngulum di ngulu si ganupari nina. Dang ditangi ho jolma be ho makatai nina soni. Ditegor ho sasahalak dang be ditangihon. Kondisi sosial bisa saja terjadi. Apalagi taringot tu haporsiaon nama dokon Kristus Yesus itu. Malah dokon pargabus tu akan nama berita itu hamu. Pargabus to nama dokon Kristus haluaong. Mulai digoyangkan suasana. Mau kamanami do tinanami apalagi mau muncul sebuah ajaran baru di suasana. Somalna mau muncul ajaran baru pitor perhatian do sudena. Somalna mau adong na tubuh sebuah tadok mojo suasana ada baru, sebuah ajaran baru, kondisi baru. Pasti pusat perhatian akan ke situ. Ikon di daun nambah, hidup tikos doa, nena, modona tikos nena. Taida mamang do tinang di era manangti awal tahun 2000-an bahkan ke 2010 sampai ke 2015 memang gudang do motivator muncul dari pengalaman hidup. Bahkan molodohonota gabe seakan-akan parjamita nasida alai terkesan dak parjamita. Udang do teki ada perubahan mempengaruhi. Ape tor dibereng latar belakang daun dak tikos bion nena. Bahkan ugamona ugama asing do alai mengadopsi molotadokon jiwa ni ngolu ni hak Kristenon. Baik kok kita mamang do tinang kondisi songonima namasa dihalak heber ujui dalam kondisi keagamaan alat muncul filsafat baru filsafat baru dan nasida mangulu di bagasani. Mulai nasida memperhatikan odo natikos hape obmana natai huton.
Apalagi nasida adong na menggabi Kristen, gaya Yesus Kristus tardiri nasida dengan latar belakang bukan karena membutuhkan keselamatan daripada Tuhan, tetapi hanya untuk menjadikan sebuah identitas baru. Identitas baru di nasida. Jadi dan kokoh. Alanima di kondisi songoni yang mang dotinang mulai maganggu nasida, mulai merugikan kehidupan nasida be. Mulai madang adong jati diri ni hapor syao di nasida. Mula didokot tu hita mang dotinang sonala Kristen kita ahado jati diri ta sonala Kristen. Mula ta telusuri noaing satu persatu, salah satu mula sepakat kita dalam memang ikut sepakat dodisi. Na pinasahat ni debata tu kita nagabe identitas manang jati diri ni ala Kristen. Ima songodia na niulan ni Tuhan Yesus Kristus. Ido na ikon ulahonon ni ala Kristen. Ido jati diri ni ala Kristen. Secara sederhana tadoko majo. Kristus rade mengorbankan dirinya laho narikot tungolu ni colma. Kita pe sonala Kristen bado guluta gabe mararga tudongata. Kuang do cara mang do tinang mararga di akadongata. Alai memang tidak sesederhanai memang molodohono tadong do halak. Nah mabuat roh hadi nina. Asa terpikir do baritana nina. Ang do soni menanggapi secara reaktif. HP molo berauhat nakin tadokon sian jati diri sebagai orang Kristen. Nah penasahat nih debata apa yang dilakukan Tuhan itu yang dilakukan orang Kristen. Ima jati diri anak Kristen. Alani mamang do tinang di kondisi nasida ngamulai ganggu tikos do Kristusi si buan haluaon. Mulak manasida di suasana seperti itu. Benarkah mereka seperti itu? Alani penulis surat Hebron, pamanaton musaitu nasida asal lebih teliti di kondisi suasana. Asa nasida memperhatikan, asa nasida jangan salah paham melihat diri Yesus Kristus yang mereka dengar dan yang mereka terima dari sebuah berita Injil Nabi Nuan miaka apostel akan aporsea Nabi nabotohon nasida di sini. Jala ikko gomos do nasida maniopi. Itu pain didokon di pabotohon si panuratomma kembali. Ia taringo tu Yesus nagabe barita nauli na cinalo nasida bahkan ido nahina porsion nasida. Nunga dihatahoni. Uju soro dope Kristus seseorang dope bana. Ngadi hatau ni jala hot doi. Ditiki padan darobi bahkan ditiki seorang Kristusi mangulu Kristusi di tonga-tonga ningulu di colma. Hatani molo tado di pamotohon ditiki di surirakon ditiki di baga-bagahon taringo tu Kristus Yesus. Dakya muba sahat tu Kristus Nasora. Ima di babotohon panuraton. Wasa sangsi hamu taringo tu barita ni Kristus Yesus. Apa yang difirmankan dalam perjanjian lama. Itu yang terwujud dalam diri Yesus ketika dia lahir. Dan dia hidup. Dan dia melayani. Dan dia mati. Dan dia bangkit. Dan naik ke sorga. Itu telah dinyatakan di dalam perjanjian lama melalui akapanurira. Wasa gabe ganggu. Apa nasida orang Yahudi yang mereka mengikuti perkembangan zaman, yang mereka mengikuti tentang berita Injil, yang mereka mengikuti apa yang dilakukan oleh para panurirang-panurirang. Bahkan monotedokon marhiti halak Yahudi atau orang Israel lah, baga-baga taringo tu Kristus itu datang. Dan secara garis keturunan Kristus Yesus
peparan di si Daud. Dan orang tuanya Yusuf dan Maria adalah orang Yahudi. Yang artinya berita Isa si tongnas dingoluna sida wasa ganggu. Dari sudut itu saja, kenapa harus ganggu? Gabe nang muba, gabe nang itinggal ho nang ulu hak Kristenon. Alanido di babotohon seharusnya harus menjadi kuat, mereka menjadi kuat mengimani Kristus Yesus. Bahkan di babotohon dope berita taringo tu Yesus Nabi nege nasidai yang mereka dengar itu, yang akhirnya mereka percayain itu, yang disampaikan aka apostel, yang disampaikan aka halakna persia tu Tuhan Yesus Kristus. Juga dikuatkan oleh Tuhan. Marhite waso na pinasahatna tu aka apostel do tu aka na persiai. Di leon waso wawenang yang lebih luas. Marhiti aka tadda, marhiti aka halongangan, marhiti aka papahenan hagogoon. Dikuatkan melalui itu lagi. Jadi bahasa kau ganggu Nina. Tuhan telah menyatakan keselamatan itu. Dan yang sampaikan melalui berita Injil. Dada holan kalimat-kalimat songoni. Alai doho do marhite waso nani lehon ni debata tuah kapa aposteli di pamalung namar sahid di pada diusir akana na martod di nahodar keluar siana kediri ni kajolma na di bagason di hasonggopan di tod di nahodar di patupa aka halongangan mujizat dibain aka hal-hal na memang pahehion ngolu untuk menguatkan bahwa Kristus adalah keselamatan. Imana di pabotohon di bagasa tergi, kenapa harus ganggu? Bahkan panurat di Hebreon madokon, ikut tiopom mudo haporsiomi gomos. Memang molo didokon orang yang percaya halak na persia tu Tuhani masih akan berada di dunia ini. Sampai dia mengakhiri kehidupannya di dunia ini. Kalau beruntung Kristus datang kedua kali ke dunia ini ketika kita masih hidup, itu adalah sebuah keberuntungan bagi kita. Alai molo dang rodope Kristus Yesus to bortibion. Amo kamanami do tinanami. Wado. Jupang tado dinamika ngolu. Jupang tado keberagaman kondisi ningolu. Jupang tado hamaolon ningolu. Jupang tado lasniroha dingoluta. Pasti Jupang tadui. Alai buado hapersiota. Buado ngolu hapersiota. Hok dope ngolu ni hapersiote. Atau kita akan dipengaruhin untuk tidak setia dan taat kepadanya. Untuk tidak memperdulikan itu lagi. Itu bahan di bagasa terpukul dilokon gomos. Maniop hata naung tabiki. Molo didokon gomos amang do tinang. Jangan sampai merusak kita ketika kita tidak gomos. Au memang dang tubuh di Bonapasogit. Jaladang magodang au di Bonapasogit. Alai Allah hatau kia hubige gabi husukut to de uju di Bonapasogit tami. Jala hu praktek ko de uju di Bonapasogit. Na didok na golom ria-ria. Ri molo maniopinin na molo alang-alang do riba do tangaton maniup. Usuk ko do dia doro nina nyom may mana nina. Jali ko maniupi ko gomos sejenis rumput dui. Alay tajom dui.
molodang denggan tatiup, molodang gomos tatiup, akan merusak kita sendiri. Molo tabae doha persiotai songoni, saya ganggu do pehita, dan kokoh hita di hapersiota boy do makorhon, paru kilo di hita sendiri. Baka boy do mabaik kita gabe tartuk-tuk. Baka boy do mabaik dang jupang tabe haluaon na pinasahat di debata. Boy do masa songoni. Dikip kipasahat debata hatani debata itu halak heber do tu hita. Ikut tatiok do gomosi. Iko memang benar-benar do tak perjuak koni di bagasan nguluta. Unang golem ria-ria yang bisa makorhon. Ai boy do songonon. Dibereng atong alani kondisina. Dang kondisio memang dang boy be mangurupi kami ninna. Suasana dang boy be mabaik kami songonon gabe survive dan nyaman pernguluan nami. Tumago mahami. Membuat sesuatu hal yang nyaman dengan metode kami. Amang do tinang na pasti molo dohonota molo dipengaruhin kondisi si ganupari pehita mabaik kita gabe mengalami goncangan-goncangan ikon balua do hita siani. Dia do na mabaik kita balua. Hatani Tuhani haluaon na pinatupani Tuhani Tuhan Yesus Kristus na pasato haluani ikot tatiop doi. Amang do tinang marhite turpukon tabuat dua keselamatan yang kita mau terjemahkan saat ini. Allah halak Yahudi di pangarat Tuhani mulai mangida tang jupang haluaon nina. Keselamatan yang presentif dan keselamatan yang future. Keselamatan yang kita terima pada saat ini dan keselamatan yang akan datang kita terima nanti ketika Kristus kedua kali datang ke dunia. Itu pasti. Siapakah yang menerima itu? Orang yang tetap menggomos meniup. Tetapi keselamatan yang presentif yang hari ini akan kita terima. Dan yang diterima oleh siapa? Yang menerima, yang menjaga hatan itu hata. Kau tidak kau domang do tinang, jalai kau hati tidak konot tado. Ditiki pandemik ini dimulai dan kita di Indonesia ini dimulai dengan PSBB-nya, dengan PPKM-nya, dengan program 3M-nya bahkan ke 5M-nya. Ditiki di doko tu hita asasya bagas tabe mahita marsiajar, asasya bagas tabe mahita karejo, asasya bagas tabe mahita mamuji tu hata. Marukil situ tudo hita uju di dokon dang boy hita marminggu tu bagas joroon. Marukil situ tudo hita. Kuingot parika bahkan tau dimitiki humulai hami marminggu mahami hami naopat di jabu. Pakilalaku tiki songoni aku Tuhan om mana HP kondision nama bain dang nyampe pe portibion marujung nama HP portibion wah nama hamina di portibion dangol do pakilalaan ujui alai tangi yang amang ido nama tangi yang nata pasa Tuhan haluaoni lehom matuhami sian masa pandemikon. Kupikir boy hita sonari jala tahaporsiai boy hita sonari parbue ni haporsiota di 2020 na salpu. Parbue ni haporsiota do tajalo vaksin. Parbue ni haporsiota hipas hita. Parbue ni haporsiota do molo malu pitak lucu na terpapar hita sian kopi sapulusia. Parbue ni haporsiot tadi hasil daripada doa jala ido na nidona haluaun na presentif present yang pada saat itu terjadi. Alani nata dokon waduh hita marnida
asa tajalo heluoni molo dang gomos hita maniop hapersyota doat hatan itu Tuhani. Bagaimana kita menyatakan menerima keselamatan kalau apa yang disampaikan Tuhan itu tidak menjadi sesuatu hal yang berharga bagi kita, yang tidak berarti bagi kita. Ido mangdo tinang nagikon garis bahono tanwaing. Kami ada saat ini karena keselamatan Tuhan yang presentif. Dan nanti ketika Kristus datang kedua kali, itulah keselamatan yang future. Eskatologis dia, bersifat yang akan datang. Jalahola debatado napa botohon adigan bononna haluaun, yang sempurna itu. Yang diperoleh oleh orang-orang yang menang di dalam iman. Halanima mang dotinang di bagasa trupukon di babotoho tu hita asa unang terbawa arus hita di kondisi ni zamanon. Todini portibion akan selalu dinamis. Todini zamanon akan selalu muncul dan bersifat dinamis. Boydo tiba-tiba topu hacit. Boydo tiba-tiba songon nama menak gimana. Alai unang terbawa arus sita di todii. Todini portibion do todini zamanon. Alai ikon haporsioteido mewarnain itu. Ikon haporsioteido manirai portibion. Bacara namang dotinang molotadokon. Sederhana sekali do senasib tongna. Haporsiota mewarnain portibion. Sederhana. Holan unang ganggu rohatta di kondisi ini portibion dengan tenang kita menjalaninya. Jala komos kita martangi yang tutuhani. Sebenarnya kita sudah mewarnain dan mengalahkan todi ni portibion. Kehidupan jiwa daripada jiwa dunia ini yang fana ini. Alani mamang do tinang di hita saluhutna. Sa hita pe benar-benar mewarnain karena jangan biarkan dinamika dan todini portibion mewarnain kehidupan kita. Jala ido nataida mang do tinang. Uju sinomensen roto portibion, roto tanah Batak. Yang notabene sebenarnya uju hita tak atusiahan masa di kita. Alerodo sinomensen mewarnain kehidupan orang-orang Batak. Ujui keluar dari sebuah zona yang mereka anggap opung tanah jolo, zona nyaman. Ternyata ketika nomensen datang situ, mereka melihat ada matahari terbit. Mereka melihat ada berkat Tuhan yang luar biasa. Di patupa sinomensen do marhiti haporsionna. Sederhana sekali. Pangatusion ni hita na jolo uju na jolo nina. Ay na jolo di do. Sian huria do dari gereja do tarboto aka kemajuan-kemajuan. Dari gereja di boto songon dia pola pertanian. Siat gereja do na jolo pabuahon ngajam onom hamuna nina songoni marhite dia molo botari lonceng gereja. Ngajam onom pagi hamuna nina marhite lonceng gereja. Bahkan molo adong nama rujung ngolu makuling magiring-giring. Molo dadana kelipatan 7 semuanya, molo dadana pitu, molo naposo manang makar 14, molo sahur matua 20 sada kelipatan pitu madibain, makuling magiring-giringi. Tarbegema isedo nama rujung ngolu nina. Jala molo sonari onan pasar yang ada di Hitam itu hasil daripada produk daripada penginjilan.
produk daripada haporsiaun na pinatupan ni sino mensen. Hidup bahen hari Kamis jarang do onan, bahkan hampir tidak ada onan. Hidup ba di dokon para hari Kamis. Marari Kamis maka ina di sini. Molo taida onan molo di hitan, molo di tarutung 2 hari onan ni, Rabu onan na mekmet, hari Sabtu onan na belga, hari Selasa di seborong-borong, hari Jumat di balige. Soni ma dibain itu adalah produknya asa. Orang Kristeni, hak Kristenotai tidak dipengaruhi kondisi najui. Bagaimana membawa orang Kristen keluar daripada kondisi yang malotadokon dang mabain haluau nasihat Tuhani. Makanya tadokon nakin amang dotinang hak Kristenota harus mewarnai perkembangan zaman ini. Jangan perkembangan zaman ini mempengaruhi hak Kristenota. Melihat mamang dotinang di Tuhata molo udok mojo salah satu yang mempengaruhi perkembangan vaksin di Indonesia ini adalah orang Kristen. Survei yang mungkin yang pernah saya baca juga dalam media sosial, dan bahkan itu banyak katanya orang Kristen Batak yang banyak yang melakukan vaksin. Lakuboto kita yang hadir saat ini sudah melakukan vaksin, mudah-mudahan saya berharap itu sudah terpenuhi, dan bahkan jemaat yang ada di Tanjung Sari ini kalau bisa harapan untuk secara usia 12 sampai dengan ke atas ngaikon dapat paling tidak kita di zona 75%. Ya, mungkin 10% karena komorbid yang mungkin harus dijaga. Bahkan malotadokon dengan vaksin ini kita telah pengaruhin penurunan drastisnya yang terpapar COVID-19. Gak turu benwain. Alay amang dotinang ingot tita. Haporsyota do muse iko mangaramoti kondisi ni pandemi kon. Naturu ni mana? Alay hati-hati. Upamana tami di kondisi yang seperti ini yang harus kita jaga. Boido terlena hita. Boido hita tidak sigap. Gabe alani terlenai dang prokes behita bahen muncul muse gelombang baru alani marhiti haporsyota dada holat di gereja kita disiplin berpakai masker di pesta pe ikut disiplin kita ikut disiplin alana huida hubiki memang sudah mulai dibuka wisma adat untuk memakai itu. Alai songon halak Kristen kita yang harus mewarnai kondisi itu. Pabua itu adalah keselamatan yang presentif yang kita terima. Keselamatan yang saat ini kita terima. Keselamatan yang diberikan Tuhan kepada kita saat ini adalah dengan mewarnai kondisi saat ini. Alani amang dotinang ikon gomos do tatiup Tuhan Yesus sebagai haluautei. Ikut ibana do tatiup nababuan haluaun. Molo porsia hita tu ibana jupang tado toktong haluaun yang presentif dan future. Amin martanya kita. Ale Tuhan debata manami na marhabangsa di Banua Gijang. Moleate ma Tuhan. Upasaha prohanami todo pamu di bagasan ari na pinarbadiamon. Di paingoto di pabotohoko Tuhami. Asa gomos hutiop hami haporsion nami. Asa gomos hutiop hami Yesus Kristus haporusan nami. Asa jupang hami Tuhan haluaon nasian ho marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Tutu Tuhan di tonga-tonga ni portibiod do pehami. Najupak kami Tuhan akaragam ni hamaolon na naing manegai haporsyon nami. Ale molo tok-tok kami maniok komos haporsyon nami i. Boy do Tuhan
Kami macalo haluau nasiakoi. Moleate Tuhan, pamona kami, urupi kami, maniop, haporsion nami, natukuya Tuhan. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus, martanya kami Tuhan. Amin. Tapuji Tuhata, laos tapasa mapeliata. Peliata martangiang mahita. Ale debata manami na di banua kijang podo haruan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot naso libasa na moliutus. Upasa tami masian na nilehon mi tu kami pilihan nami tuho. Sejalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa hoparhasiang kami pilihanon. Pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim.
Asalamu tada kami godang nisilih lehon mitu kami. Asalam gir-gir kami madok moliate Tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Kijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongoon songon na di Banua Kijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesanami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami to gyoto pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame, jalahamu mapasu-pasu sia tuhata debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasar homma. Jala asima rohana mida. Didopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasar homma damena tutodim. Oras madihita toktong kusungguli kami hamu akamanami doot inanami asa tajamoton protokol kesehatan ini tak pakai masker ta doot tetap kita menjaga kesehatan jala kusosoi kami pangido kami asa toktok kita berpartisipasi dalam gerakan Rp1.000 untuk dana pensiun AKBP na adong kotak dana pensiun di Jolo harap rohanami doot kita berpartisipasi. Mulai tema dihita, shalom, oras madihita.